Hai guys, ketemu lagi sama aku dengan Dela Arinta. Oke, sekarang aku mau buat slime. Slime-nya ini lembut banget dan enak banget ya dimainin. Enak banget dimainin. Aku mau kenalin bahan-bahannya adalah white glue, air, sabun cair, pakai mereknya apa aja ya, tapi aku pakai Lifebuoy warna biru. Boleh pakai Biore. Baby oil, body lotion, slime activator. Alat-alat pewarnanya aku pakai warna kuning. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan juga pengaduk. Oke, sekarang kita mulai. Nah, di sini aku udah siap wadah dan pengaduknya. Sekarang kita mau masukin ke white glue-nya dulu ya. Takarannya terserah aja ya. Kalian mau semana terserah. Tapi aku segini ya. Tergantung yang mau sih. Kalau misalnya maunya banyak, ya kita kasihnya banyak. Aduk. Lalu aku mau masukin air. Masukin airnya dikit-dikit dulu ya. Kita ini nggak pakai clear glue ya. Nah, setelah udah, aku mau masukin body lotion. Ini body lotionnya udah mau habis. Susah banget keluarnya ya. Udah, kita masukkan. Kita aduk sampai merata. Setelah udah, kita mau masukkan pewarna kuning. Sembarang kalian mau pakai warna apa aja mah terserah ya. Nanti jadinya kayak gini ya. Nih, enak banget kok. Mau buka Instagram aku, buka aja. @delaca_slimestore_btg. Aku open order ya untuk slime, tapi kalau untuk sushi off dulu ya. Oke, setelah udah aku masukin sabun cair ke dalam sini. Segini cukup. Setelah udah aku memasukkan slime activator. Dikit-dikit aja ya. Kita aduk sampai dia menggumpal. Ini warnanya kayak keju. Warnanya kayak keju. Tapi namanya ini bukan cheese slime. Tapi kayak marshmallow gitu. Tambahin ACT sedikit lagi. Kalian boleh kok nggak pakai ACT, slime activator juga nggak apa-apa. Boleh juga pakai insto atau nggak pakai obat titis mata visin. Visin itu kayak gini ya. Ini visin. Nah, boleh kok. Tapi kalau aku pakai slime activator dari borax. Nah, ini guys, udah jadi. Kita bersihkan dulu wadahnya. Kalau misalnya lengket, boleh dikasihkan baby oil ya. Tapi ini slime aku nggak lengket.
Maaf kameranya. Ini tuh enak. Ini stretchy. Silahkan di like dan subscribe ya. Ini enak banget. Ini warnanya kayak keju. Silahkan juga di follow Instagram aku. Ya udah guys, bye bye. Selamat mencoba.